Hamish nam hitcher Gaelic ag Art School Gaelic Glasgow agus cúideach bí mí gopur don VBC a deanú co-presentuch iad program Spórs na Seachcin agus ha mí cúideach iad choramáin a bhí ag geman an Balcóise ag Hamden mar farstin na skipa an na hin. Bha mis son ag olas sa scéime a hiún agus go mí a deanú Gaelic ag an olthaid agus bha mí gaithcin mar dhew chorm a bhí a cúmal a Gaelic ac am adol tufa mui an olthaide. Agus cúideach bha tairneach go gan rá an olthaide peg son bec an dé cúideach agus leis go dúr a ha bethe an nólanach agus bethe an na glasachu bha sin go tairneach go cúideach. Thucann scéime buí orm an an tóir Jeffar Góin ach am is mingin gur an buí is mua thugorm sé gan dúir mí chorm a bhí cleachcu Gaelic an an áireach go nátara agus go ábhaisteach or bha mí ar bhí cleachte a bhí cleachcu Gaelic díirecha sa scóil nuair bha mí an naist agus nuair sin nuair chaimigh an olthaid as a chiad bliana chu míach go cleachcu nuair bha mí an na clásicin Gaelic agus ag ritan mar chorm cóirí ag an olthaid ach as a darna bliana nuair a gabh mí páiste sa scéime bha mí a brín Gaelic a chula lá dí caratin agus gathirigh sin an dóid cleachci acham agus am is mingin gur sin rud a bémalam an scéime gása ha chócutramach gan go bhfuil duine ó go gainechuh go bhfuil Gaelic na canan a súrin gaibh a bhí cleachcu go nátar agus go habhaisteach agus chanám díadach an seomar clás. Ha Gaelic chócutramach nam bheith héin agus mí go cleachcu a chula lá ag mópad agus cúideach go bhfuil ar tóir a bharach dós an osclú go mar is an pléir an obair ha mí deanú as na mianan rút nach rá nam aharc nuair a bha mí na molanach a cha mí go má taingal go bhfuil mí iad corman mar siad ain agus táirtífar chorm an éile agus ha Gaelic go mór na farstin bheitthe acamsa agus ha mis mingin go mar sin a bhíos ar son na chóirín bheitthe acam. Bhí me sé lenting Balcóise go dlú agus thuad mí chorm a bhí a brín ar a fón ar program Spórs na Seachcin díadach mí dhéin geman an Balcóise ar bha mí lentin agus as dewi úne thuad mí nóir sin chorm a bhí sin isteach gan na stúdio agus bhí deanú bec an a bharach gobar agus becar bhic thuad mí barach gus barach chorman agus sin mar a thuad mí na chorman a bhí deanú co-presentuchs ha cósta dún go mór. Féimi an áicrí a chula chorm a Gaelic achcha chleachcuch agus ha an tuavas chorm an anna glasachu mar is an pleirtein na Gaelic agus at nach caile a chana na mis muidir go sin an ruta bechutramiche chan le go cústéfir dé na dói an amsa bhile de cúmal an gana na dul ach at sa had gachleachcu chotrích sa súrin gaibh or mar a hais ac an ulag mas scuda sin bhí gachleachcu sa an na gasa sin gomal lápach as a chanan mar sin ma had géri na skillanach go chumal a dul ha chócutramach gan gafad an chorm an gana na chumal a dul. Ha cúnacham an buan a bheith cála rúmsan a bheith sin a gáil páiste sa scéime bheith pípere a mus go bhuian agus bheith is na cluich na pípach go mátrích as a flat agus am smúnechuh go mátrích go a chuir droch ar dúine eile óla ní chéile bheith fuireach tuimicha léad ach bheith cásta dúmsa glán hain bhí dús go gan sa bhatain agus bhí clíngin ceann na pípach hías a staide so chóir sin rúm go mór.